thuanc riu e, meic guayna ta khatni Zeliangrongmei ruprian guay ta sei ni chachamlou da khou aniu ruprianmei guay ruina thagangloumei question nunc guay. Reyliangmei question khou naina bam the. The average age of all the sixth semester students in the college is 24 years, where 3/5 students are girls, and the ratio of average age of boys to girls is 3:2. The average age of girls is, right? Mei kummei tuang question hei kathiak kanei khualou nuh e, reymei kathiak ruina basic khang khuat khang the, khou ruina kaneimei tuang basic tu bai, kathiak baina khualou da khou, khou reymei tuang method khou khualou khou, college khat khou hei student hei meic gaanv phay charuk nai e twna sa e. Meic gaanv phay charuk ta average age hei kaniw tingkum tuang average hei 24 years e twna sa e. Khou ruina tumei sing khatni gaymei sing hei kaniw tiiloumei tumei hei charuk pungu khat tei kathumh e sa di thu, gaymei thu kanei liamloumei kanei ta ta puni the, total hei five the. Mei total five hei aniu question khou 600 students e twna tiilou bam the. Mei 600 students five one za five, five two za 10, zero, zero. Mei hei kum tei thu girls tuang hei 120 multiply swlou khou tei thu 36, zero kai the. Khou ruina gaymei kasing ruina 120 multiply sw sa tu 240 students, 240 hei gaymei tuang sing the, ani 360 hei tumei tuang sing the. Khou ruina average ni tiilou bam de, average of girls, average age of girls and average age of boys kanei tiilou bam e. Hei tei average girls tuang tei ruina two the, khatni gaymei tuang tei ruina three the, hei 2x khatni 3x twna kawlou khou. Khou rui aniu thay e, zauclou khou, average sa di thu aniu total sum khatni total age, ai khou total age twna kaw the kazaeng thu question khou age tuang lam khou discuss swlou bam zaeng ruina khou hei total age divided by total number of students nai puni the. The average hei aniu azuh tiilou bam bo sam ganv khou 24 years tiilou bam the. The total age, college kapumpui, college guayna tuang, college khou naina bammei student guayna tuang average age ta tuang e. Total age khatni total number tei 600 naina bam the. Kum tei thu aniu total age of all the students, kum sa thu 24 into 600 nai the. Khou ruina aniu boys gaymei nunc tuang zauclou da khou, gaymei nunc guay tuang hei ni tui nai bo. Average kala khatna formula sw khou total age divided by total number sa di thu average tei aniu khou hei 3x na aniu khou laa kan the, 3x the. Khou ruina total age of boys tei naina bam the. Total number tw ruina aniu khou hei 240 e twna aniu phu pa kan the, 240. Heikumna sa di thu gaymei tuang total age tei thu azuh puni ta 3x into 240 ta puni the. Similarly, girls tumei nunc guay tuang hei ni phu heikumna phu punu the, tumei nunc guay tuang hei ni total age of all the girls is equal to twice x into 360 gang puni the. Khou ruina aniu khualou khou aniu thay e, gaymei tuang total age, college tuang total age ti hei gaymei nunc tuang total age khatni tumei nunc tuang total age kaniw pa kharum hei phang puni, phang puni kum tei thu boys tuang hei aniu total age khou girls total age khatni college tuang total age tei zauclou khou, boys tuang thu aniu khou phu pa kan the, 3x into 240, 3x into 240 nai the. Girls tuang hei ni azuh nai bam tha, 2x into 360 nai bam the, 2x into 360. Khou ruina college kaguayna tuang sa di thu, student kaguayna tuang sa di thu khou hei 240, 24 into 600 nai the, 24 into 600. Mei hei calculate sw khou zero, zero, zero cancel sw khou, six four za 24, six six za 36, six four za 24, two two za four, two three za six, two two za four, khou hei two, two, two cancel sw khou, kummei sa thu aniu khou tui nai bo 3x plus 3x equal to 60 nai bam the. Kummei sa thu 6x equal to 60, 10, therefore x equal to 10. Heikumna aniu question khou salou e, find the average age of girls. The average age of girls is 2x khou nai bam the. Mei 2x hei 2 into 10 equal to 20. Kummei sa thu option A hei chum option the. Heina ramhna mei tuang calculation hei screenshot swlou pu o. Ta ai thu ganv kadi the. Mei tuang method hei basic method the. Khou ruina aniu kaneimei method mixture and alligation tuang thiak khou ni khuatlou nuh e, aniu tui tuang thiak khou ni zauc zauclou khou. Aniu mei tuang question khou aniu how e, item kanei how e, item kanei twmei thu boys khatni girls kaniw item kanei ta how e. Mei item kanei tei hei kaniw pa kariumei ganv khou college akhat tuang heikumna item khang kum pa kariulou tuang the. Heikummei sa thu aniu mixture and alligation tuang method tei chiuna sinswna khuatlou nuh the. Khou aniu mixture alligation tuang question hei ni aniu ta kamei video tei aniu discuss sw kan the. Thow kummei thaylou makmei nai sa tei video tei mixture alligation video twna kum hylou tuang de, zauc kaluailou o. Khou e average, item akhat tuang average khatni item kanei tuang average. Khou e kanei pa kariuna item khat khatni hei kanei tuang average hei gangmei ganv khou kanei tuang result ti hei tui gang puni bo, sa quantity samei gang puni. Mei quantity, mei tuang formula hei aniu sinswna taw sw the. First item hei boys, gaymei nunc the twna chaklou ra khou. Second item hei girls twna follow ra khou. Kanei pa kariu sa thu college, kaniw college tuang tei gang puni the. Mei average age of boys, average age of girls tuang the, average tuang college nai ni the. Boys hei azuh nai bo khou hei 3x nai e, khatni girls hei 2x nai e. Mei x hei lou mak si nuh the. Khou ruina college tuang thu azuh tha, college tuang 24 years e twna tiilou mei mei. Mei kanei hei khuat kaimei ganv khou tu result hei quantity samei gang puni. Quantity sa thu khou hei thu tabui ta students ta the. Students sing ti hei aniu quantity swna khou thay puni the. Mei quantity sing thu aniu question khou 3/5 of the girls, 3/5 saruk pung tei, saruk kathumh rui ntumei kanei sa thu liamloumei saruk kanei ta thu gaanvmei puni the. Mei tuang ratio hei kaimei phu ru khou aniu chiuna zauc khou option khou zauc khou option A hei zauc khou, option A hei average age of girls hei 20 e twna sa e khou. Aniu thu khou 2 naina bam e mei. 20 tiguan khou sa thu aniu 10 rui multiply sw khang the. Mei sa thu khou 10 rui multiply sw thu khou ni 10 rui multiply sw khou 3 10 za 30 khou 30 naina bam the. Khou aniu 30 minus 24 hei azuh nai ta, mei sa thu khou hei 6 nai the. Khou ruina 24 minus 20 hei thu azuh nai ta 4 naina bam the. Mei cancel sw khou 2 2 za 4, 2 2 za 4, 2 3 za 6 hei 2 is to 3 tuang ratio kaina bam the. Mei rui dinmei thu aniu option A aniu sw sw kummei ta chum the sa tuang the. Hei liamlou bammei option B khatni option C, option D hei hei kaniw average age of girls hei twna chaklouna aniu khuatmei ganv khou mei tuang ratio 2 is to 3 hei khatni sini kai ni tu ram mak ge. Hei option A na hang de kaina mei kum zai option A hei chumhmei option the. Khou ruina kaneimei question khou zauclou khou. A question paper consists of 50 questions. Each correct answer fetch 3 marks and 1 mark is deducted for each wrong answer. A student who attempted all the questions scored 90 marks. Find the number of questions answered correctly by him. Khou hei aniu question hei latmei khatni chumhmei question hei kanei hei nai bam the, item kanei nai bam the. Item kanei tei pa kariumei ganv khou score punmei kazauh puni the. Heikummei sa thu aniu mixture and alligation question method tei khuat da nuh tuang the. Mei hei reymei tuang item hei correct answer twna aniu chaklou khou. Correct answer kaneimei tuang item tei wrong answer twna chaklou khou. Mei hei question hei 50 questions nai sa e, mei 50 questions tei kummei attempt sw dut dut re twna question hei tiilou bam e. Kum sa 50 questions, 50 questions naina bam the. Aniu case akhat khou ruina mei 50 questions tei kummei dawlou tei chumh dut dut re sa thu kummei mark azuh phang puni tha. Into 3 question khat thei mark kathumh thumh phang e sa e. Kum sa thu 50 questions sa thu mei 150 marks mei score sw puni the. Khou ruina akhat da ruina kummei dawloumei 50 questions tei kummei lat dut dut bam khou ni sa thu azuh puni tha sa thu minus 1 kazaeng thu question khat hei mei mark akhat khat kak puni. Kum zaeng katuang score hei minus 50 sw puni the. Kummei dawloumei guay ta lat dut dut re sa thu katuang score hei minus 50 sw puni the. Tiki thu question ruina sa meipu hei 90 marks phang e twna sa e. Mei hei khuatlou khou, mei 90 marks khwan tei mei tuang answer hei aniu questions, number of questions kummei attempt swmei tuang, swmei latmei tuang kang puni the. Kum sa thu 150 minus 90 sa thu 60 khou nai the. Khou ruina 90 minus 50 sa thu 90 plus 50 guan dap ni the, 140 nai the, 0 0 cancel, 2 3 za 6, 2 7 za 14, 7 is to 3 tuang ratio khou nai bam the. Sa thu 7 is to 3 hei 7 plus 3, 10 tha the. Mei 10 units hei 50 questions, total questions e naina bam the, question rui tiilou bam the, 0 0 cancel into 5 the, kummei sa thu, mei 7 into 5, 7 5 za 35, mei 35 e correct answer the, kummei attempt sw mak khou tei khou ruina, mei 3 into 5, 3 5 za 15, 15 questions e kummei lana question the, 50 questions lungc khou tei, 35 ruina chum the, khatni 15 questions na lan the, sa tuang the. Hei kummei sa thu option B hei chum option the, kazaeng thu kummei 35 questions kummei chumna dawlou bi zaeng ruina. Khatni kaneimei question khou naina bam the, three men and four women finish 25% of work in 4 days, while eight men and 15 women can finish the whole work in 5 days, and in how many days will 13 women finish the same work? Khou anu question khou tiilou bam the, gaanvmei meic ganv thumh khatni tumei meic ganv padeih, kanei kaniw ruina kariuna taanvmei hei zaeng padeih taanvmei ganv khou 25% of work, total work hei kaniw taanluailou e twna sa e mei, khuatlou zauc khou. 3M plus 4W into 4 equal to 25% sa tu 1 by 4 sa tuang the. Total work na the khou the second part of the question khou ni tiilou da re. Eight men khatni tumei ganv ru pungu kaniw taanc karumei hei zaeng pungu taanvmei ganv khou taanv ti hei completely luai e twna sa e mei. Total work hei tiilou bammei khou total work hei aniu replace sw khou aniu haplou khou. Kummei sa thu 3M plus 4W into 4 equal to 1 by 4. Total work tuang value hei khou 8M plus 15W into 5 tiilou bam the. 8M plus 15W into 5 tiilou bam the. Solve sw khou mei hei 3 4 za 12M plus 5 4 za 16W equal to 5 8 za 40, 40M divided by 4 plus 15 5 za 75W by 4, 4 10 za 40, kum sa thu 12 minus 10 sa 2M equal to 75W divided by 4 minus 16W. Kummei sa thu twice M equal to 75W minus 16 4 za 64 by 4, kummei sa thu khou ai khou dam the. Plus the twice M equal to 11 by 4W, kummei sa thu M by W equal to 11 by 8. Mei M tuang value hei 11 e twna ai sak kan the, khatni W tuang value hei 8 e twna sak kan the. Kummei sa thu khou zauc khou total work khou hei khou M tuang value hei 11 nai puni the, W tuang value hei 8 nai puni the. Khou hei total work equal to 8 into 11 plus 15 into 8 divided by, into 5 nai the. Mei ta 13 women sa thu kaniw taloumei tuang taanv 13 women, 13 into 8 sa thu days kan dap ni the. Mei 8, 8, 8 sa thu 11 plus 15 hei 26 into 5 divided by 13, 13 2 za 26, 5 2 za 10 days. Na 13 women ruina taanvmei khou mei se, the same work, total work tei zaeng ruh taluai lou puni sa tuang the, option A chum option the. Khou ruina zauclou da khou, A and B can separately do a work in 20 and 15 days respectively. They work together for 6 days, after which B was replaced by C. If the work is finished in the next 4 days, the number of days in which C alone can do the work will be, khou A khatni B kanei hei tan taanv kariumei tei zaeng charuk tan taanvlou the, zaeng charuk taanvmei ganv khou tei A hei, B hei tat kan the, C hei gang dat the. A khatni C kanei taanv kariu lana liamhloumei tuang taanv, taanv sekloumei tuang taanv the zaeng padeih khou taluailou e. Heikummei sa tei thu C hei mei tuang taanv pulap taanv tei karana timei azuh taluai puni bo sa tuang the. A hei 20 days kummei taanv taluai puni, B tei karana taanv ni sa tei 15 days luai puni, kanei tuang total work mei tuang taanv the LCM laalou khou 20, 15 LCM tu 60 nai the, efficiency sa tei thu 20 3 za 60, 15 4 za 60 mei, A tuang efficiency the, hei ruina B tuang efficiency the, kanei tuang total efficiency tei 3 plus 4, 7 nai the, mei kanei tei zaeng charuk tan taanv kariu e twna sa e, mei zaeng charuk tan taanv kariu tei 7 3 za 42, 7 6 za 42, 42 work hei kanei taluailou the, kum sa thu remaining work thu azuh puni tha. Remaining work thu khou hei minus 42 swlou khou liamhloumei thu 8, 1, 18 work hei remaining work sw the, mei remaining work hei B tat kan the, C gang dat the, A plus C le rian taanv kariuloumei thu mei kanei taanv kariumei 4 days taanvmei khou taanv tei luai e, sa tei 18 work tei luai tuang the. Kum sa thu 2 2 za 4, 2 9 za 18, A tuang value tu aniu 3 e twna kabang ki khou phang kan the. C tuang value phang mak ge, 2, 9, mi sa tu 6 plus 2C equal to 9, plus 2C equal to 3, C equal to, therefore C equal to 3 by 2. Hei C tuang efficiency hei 3 by 2 sa tuang the. Kummei sa tu, total work ti hei C ruina karana taanv mak khou timei azuh talou bo sa C tuang za khou total work ti hei 60 nai the, C tuang efficiency hei 3 by 2 nai the, kummei sa tu 20 into 2 equal to 40 days. 40 days hei C hei karana taanv mak khou talou puni sa tuang the, kummei sa tu option D hei chumh option the. Khou ruina khapliangmei question khou zauclou da khou, speed, time and distance tuang question the mei ha. Two trains A and B start from station X and Y together towards each other. They take 8 hours and 18 hours to reach Y and X respectively. After they met, if train A is moving at 48 kilometer per hour, then speed of B is, khou hei aniu train station X khatni station Y kanei nai. Station X khou A ruina ta kauh thau ta the, katuang speed ruina 48 kilometer per hour khou ta thau the, khatni station Y khou ruina B train hei ta thau the, katuang speed hei aniu thay mak ge. Hei kanei kak khou hei kanei meeting sw the, ta gang kariumei zaeng rui meeting sw tuang the. Mei meeting swmei tang hei B ruina kamei hei X station ta khang tatmei gang 18 hours kamei gut re sa e. Khou ruina B, A ruina mei kanei meeting sw tangmei tang mei station Y tang khang hei 8 hours gut re twna sa e. Mei sa tu aniu zauclou khou, mei kumhmei tuang question hei aniu formula khat nai e. Speed of A divided by speed of B equal to root over time taken by B after meeting divided by time taken by A after meeting. Mei tuang formula hei aniu by heart swlou khang the. Siuna mei tuang formula de. Mei hei speed of A tei thu 48 kilometer per hour tina bam the. Speed of B aniu thay mak ge. Time taken by B sa thu 18 hours tei the. Time taken by A sa thu after meeting tei 8 naina bam the. Tei 2 9 za 18, 2 4 za 8, root over 9 by 4 naina bam the. Root over 9 by 4 samei tu 3 by 2 sa tuang the. Therefore, 48 divided by B equal to 3 by 2, 3 1 is 3, 3 6 is 18. Therefore, B equal to 16 into 2 is 16 2 is 32 kilometer per hour naina bam the. Hei, aniu option C hei chum option swna aniu phang the. Mei video hei asei swna thu khou rui luaimei sw kani the, thow kummei, mei video hei gay ta tuang nai sa tu, like swlou o, subscribe swlou o, khatni share swlou o, thangc ku the.